Flix, sintiendo la tensión, se mantuvo cerca de Nathan, su pelaje oscilaba entre tonos de rojo y azul, reflejando las luces de alarma que parpadeaban en el horizonte. Mientras el transportador Salarian atracaba, Nathan, acompañado por el teniente Mark y varios oficiales de seguridad, se reunió con el grupo de abordaje en la esclusa de aire. Los Salarianos, liderados por un oficial severo, subieron a bordo. Venimos en paz, Capitán Reyes, a recuperar nuestra protección, afirmó el oficial con voz firme pero sin agresividad. Nathan respiró hondo parado entre los Salarianos y el camino hacia las películas. Como ya hablamos, no hay necesidad de conflicto. Detrás de escena. Yo trabajo frenéticamente para descubrir más sobre las afirmaciones de los Salarianos con la esperanza de encontrar influencia para mantener a Flix seguro y libre. Mientras ambas partes se enfrentaban en un tenso enfrentamiento, el destino de Flix estaba en juego. La atmósfera estaba cargada de potencial tanto para una resolución diplomática como para un conflicto interestelar. Mientras las negociaciones con el grupo de abordaje de Salarian se estancaban en la sala de conferencias, el capitán Nathan Reyes sintió una creciente inquietud. La insistencia de Salarian en recuperar Flix, a quien se referían como Rixel, estuvo acompañada de una demanda educada pero inflexible. Sus afirmaciones sobre su importancia para su sociedad no enmascararon completamente el tono subyacente de explotación. Nathan se excusó con el pretexto de necesitar consultar con su tripulación, dando la oportunidad de finalizar un plan que había estado formulando desde que los Salarianos reaparecieron por primera vez. Al reunirse en una sala de comunicaciones segura con el teniente Mark, la doctora le hizo. Nathan rápidamente expuso su estrategia. No podemos permitir que Flix regrese con ellos. No solo porque es nuestro amigo, sino porque está claro que están usando a los de su especie para su propio beneficio, explicó Nathan. Su equipo asintió con la cabeza, sus rostros llenos de determinación. So intervino. Logré acceder a algunos registros cifrados de Valerian. La especie de Flix está esclavizada y obligada a mantener su tecnología. No es solo explotación, es abuso sistemático. Eso lo resuelve todo, declaró Nathan. Ejecutamos una misión de rescate. No podemos luchar frontalmente contra los Salarianos, pero tal vez no sea necesario. So, ¿puedes interrumpir los sistemas de sus naves al tiempo suficiente para que podamos actuar? Creo que sí, respondió Zo, sus dedos y bailando sobre su tableta. Puedo enviar un bucle de malware a su sistema de guía. Parecer un problema técnico, nada puede atribuirse directamente a nosotros, perfecto. Mark, prepara una distracción. Necesitamos mantenerlos concentrados en nosotros mientras soy su magia. Lina, asegurate de que Flix esté a salvo y fuera de la vista. El equipo entró en acción. Mientras Mark organizaba una serie de fallos técnicos menores pero culminaban la tensión en el horizonte, Zo implementó su malware diseñado. En cuestión de minutos, llegaron informes de mal funcionamiento a bordo de las naves Salarian, lo que provocó una oleada de actividad que desvió su atención de las negociaciones. Usando el caos como cobertura, Nathan condujo a Flix a través de una serie de pasillos de mantenimiento, evitando los pasillos principales donde podrían encontrarse con oficiales de Salarian. Se dirigieron hacia una bahía de lanzadera. Su ruta de escape ya estaba planeada. La doctora Lina se quedó para brindar asistencia médica según fuera necesario, asegurándose de que cualquier miembro de la tripulación herido durante el desvío fuera atendido. Su presencia ayudó a mantener la armadura de un barco en desorden,
Cuando llegaron al transbordador, Nathan miró hacia atrás, esperando que su plan se mantuviera el tiempo suficiente para alejarlos sanos y salvos. Flix pareció sentir la gravedad de la situación y sus colores cambiaron con ansiedad. Nathan colocó una mano tranquilizadora sobre la criatura y susurró: "Te llevaremos a casa, Flix. Aguanta." Con una oración silenciosa, Nathan pilotó la lanzadera fuera de la bahía del horizonte, pasando junto a la distraída flota de Zilarian. Las estrellas que tenían delante ofrecen un breve respiro. Y la inmensidad del espacio era un escudo temporal contra la agitación que había detrás de ellas. Pero Nathan sabía que la parte más difícil de su viaje apenas comenzaba. La lucha por la libertad de Flix estaba lejos de terminar. El transbordador se deslizó silenciosamente a través del vacío del espacio, mientras el US Horizon se encogía detrás de ellos. El capitán Nathan Reyes mantuvo un firme control sobre los controls, sus ojos escaneando constantemente las lecturas. Cada pitido y parpadeo era un recordatorio del peligroso viaje en el que se habían embarcado. A su lado, los colores de Flix ondulaban ansiosamente, reflejando su conciencia de la tensa atmósfera. A medida que se alejaban de los barcos de Valerian, Nathan exhaló un suspiro de alivio, pensando que podrían escapar sin confrontación. Pero esa esperanza se desvaneció cuando el tranquilo sistema cobró vida. Capitán Reyes, ella es la comandante Talera. Nos has quitado algo muy valioso. Devuelve el ficción inmediatamente o afronta las consecuencias. La mandíbula de Nathan se tensó mientras respondía: "Comandante Talera, con todo respeto, Flix no es un objeto de propiedad. Es un ser sensible y tiene derecho a elegir donde quiera estar." Hubo una pausa antes de que Talera respondiera, con voz más fría: "Te estás entrometiendo en asuntos que van más allá de tu comprensión, humano. Esto no terminará bien para ti." Antes de que Nathan pudiera responder, las alarmas sonaron en todo el transbordador. Los Zilarianos habían lanzado casas, elegantes naves que atravesaban el espacio con una velocidad intimidante. Las manos de Nathan volaron sobre los controls, evadiendo el fuego entrante. "Espera, Flix", gritó Nathan mientras maniobraba el transbordador hacia un campo de asteroides, esperando que el terreno rocoso les diera algo de cobertura. Flix, entendiendo la gravedad de la situación, se acurrucó al lado de Nathan, su cuerpo brillando débilmente, pulsando en sincronía con los latidos del corazón de Nathan. La voz de Zolego, a través de la calma que surgía del horizonte: "Capitán, logré mejorar la frecuencia del escudo del transbordador con la ayuda de Flix. No es mucho, pero debería dar un poco más de protección contra sus bolsters. Gracias, Zo." "Sí, buscando cualquier ventaja que podamos usar", respondió Nathan, con voz tranquila, a pesar de la adrenalina corriendo por sus venas. El campo de asteroides resultó ser tanto una bendición como una maldición. Si bien proporcionó cobertura, navegar por el denso grupo bajo fuego no fue tarea fácil. Nathan pilotó expertamente el transbordador, atravesando espacios estrechos y ocasionalmente usando asteroides más grandes como barreras contra el fuego Zilarian. Mientras esquivaban y zigzagueaban, el brillo de Flix se intensificó y Nathan notó un patrón. Cada vez que se acercaban a un asteroide particularmente grande, los colores de Flix cambiaban hacia un espectro brillante. Por una corazonada, Nathan dirigió el transbordador cerca de uno de estos asteroides mientras se acercaban a uno particularmente grande. El brillo de Flix estaló intensamente y, de repente, el asteroide se movió, revelándose como no una roca, sino una nave alienígena inactiva camuflada entre los escombros.
Nathan acció rápidamente y saludó el barco. Para su sorpresa, la nave se incendió, respondiendo a la forma de energía única de Flix. Una voz vieja y sabia crujó en la calma. No está solo, Capitán Reyes. Nosotros, los antiguos de Vix, tenemos una duda con el joven que est a tu lado. Le ayudaremos. Con el apoyo de la nave alienígena recién despertada, Nathan sintió que el rumbo de la batalla cambiaba. La nave vixiana era formidable y estaba equipada con tecnología avanzada que incapacitaba a los cazas valerianos con precisión. Uno por uno, los combates se retiran, reacios a enfrentarse a un adversario desconocido y poderoso. Cuando el último de los cazas desapareció en la inmensidad del espacio, Nathan se permitió un momento de alivio. Flix acarició su brazo. Sus colores ahora eran un reluciente patrón de azules y verdes. Gracias mi amigo. Nathan le susurró a Flix, agradecido por los aliados inspirados que habían encontrado en este remoto rincón de la galaxia. Con la ayuda de Vixian, Nathan estaba más decidido que nunca a garantizar la libertad y seguridad de Flix. A medida que el transportador se acercaba a Draxlin, el capitán Nathan Reyes sintió que el peso de su misión diplomática se intensificaba. El paisaje de abajo, un vibrante tapiz de verdes y azules, señaló no solo su llegada al planeta natal de Flix, sino también un punto de inflexión en las relaciones galácticas. Nathan era consciente de que los ojos de varios sistemas estelares estaban puestos en ellos, observando cómo la humanidad manejaba esta delicada situación. A su lado Flix, o Rixel como lo conocen entre su gente, vibraba de emoción. Sus colores cambiaron rápidamente. Una deslumbrante muestra de emoción que Nathan había aprendido a leer durante el tiempo que estuvieron juntos. Estaba claro que Flix reconocía su hogar y su alegría era contagiosa. El transportador aterrizó suavemente en un claro rodeado de una imponente flora que parecía helechos gigantes. El aire se llenó con la dulce sensación de la abundante vida vegetal de Draxlin. Y los sonidos de criaturas invisibles resonaban suavemente en la distancia. Cuando se abrieron las puertas del transportador, un grupo de vixianos los esperaba. Sus formas son similares a las de Flix, pero adornadas con patrones de color más elaborados y tonos más brillantes, lo que indica su estatus dentro de su sociedad. Una vixiana anciana cuyo pelaje brillaba con profundos tonos de índigo y plata que indicaban sabiduría ella dio un paso adelante. Este era Theron, el líder del Consejo Vixiano. Su presencia era a la vez imponente y serena. Y mientras se acercaba, Nathan pudo sentir un suave tocamiento, una oferta de comunicación y paz. Bienvenido, Capitán Nathan Reyes del Horizont Earthship. Estamos profundamente agradecidos por el regreso de Rixiel, a quien perdimos y a quien temíamos no volver a ver nunca más. Tus acciones nos han traído gran alegría y esperanza, comunicó Theron, su voz mental resonaba con calidez y autoridad. Nathan se inclinó levemente, respetando las costumbres vixianas. Es un honor para nosotros devolver a Rixiel a su hogar. Hemos aprendido mucho de él sobre la valentia, la amistad y la interconexión de todos los seres. Esperamos que esto marque el comienzo de una amistad duradera entre nuestros pueblos. La asamblea avanzó hacia una de las estructuras más grandes cercanas, un edificio que parecía surgir del suelo mismo, con sus paredes llenas de colores vibrantes. En el interior, el salón era amplio y abierto, lleno de luz que parecía emanar de la propia estructura.
Theron levo, a Nathan y su tripulación junto con Rixel al centro del salón donde se llevaría a cabo una ceremonia de reintegración de Rixel. Cuando comenzó la ceremonia, Rixel estaba rodeada de vixens que terriban en un tono melódico bajo. El aire a su alrededor brilló y el cuerpo de Flick se iluminó con una luz radiante. Sus colores se mezclaron y cambiaron en respuesta a las armonías. Después de la ceremonia, Theron se dirigió a la multitud reunida, que incluía a delegados de sistemas estelares vecinos que habían venido a presenciar el evento. Hoy no solo celebramos el regreso de Rixel, sino también el coraje y la integridad de nuestros amigos de la Tierra. Que este día sea recordado como un símbolo de lo que se puede lograr cuando diferentes pueblos se unen por un bien común. El anuncio de Theron fue recibido con aplausos y un murmullo de aprobación por parte de la asamblea. Siguieron discusiones sobre formalizar los vínculos con la tierra y establecer Draxlan como un santuario para el conocimiento y el intercambio cultural. Mientras continuaba la reunión, Nathan sintió una profunda sensación de plenitud. Habían navegado a través de posibles conflictos para lograr una resolución pacífica y, al hacerlo, habían abierto puertas a futuras colaboraciones. Más tarde, mientras Nathan se preparaba para partir, Rixel se le acercó. Los colores de su pelaje eran tranquilos y cálidos, indicando afecto y gratitud. Nathan, has sido más que un amigo. Has sido un protector y un maestro. Sepa que usted y su tripulación siempre serán honrados aquí. Nathan puso su mano sobre la cabeza de Rixel con el corazón lleno. Y tú, Rixel, nos has enseñado mucho sobre la resiliencia y la fortaleza de los vínculos. Leveremos tu historia con nosotros mientras continuamos nuestro viaje entre las estrellas. Con el último adiós, Nathan y su tripulación regresaron a su transportador dejando atrás a Draxlan, pero llevando consigo las lecciones y los recuerdos de su extraordinario encuentro. Mientras el transportador ascendía hacia el cielo iluminado por las estrellas, Nathan supo que el impacto de su misión resonaría mucho más allá de los confines de su nave, dando forma a su enfoque hacia los desafíos desconocidos y las maravillas del universo. Mientras el transportador ascendía desde el vibrante mundo de Draxlan, el capitán Nathan Reyes echo un último vistazo al exuberante paisaje que se extendía debajo de ellos. La ceremonia que marcó el regreso de Flix y el establecimiento de nuevas relaciones diplomáticas había sido más profunda de lo que Nathan había anticipado. Y sintió una profunda sensación de orgullo y optimismo. De regreso a bordo del US Horizon, la tripulación estaba llena de entusiasmo por el éxito de su misión. Los canales diplomáticos ya estaban llenos de discusiones sobre las implicaciones del papel de la humanidad en devolver a un victim perdido a su hogar. Parecía que de la noche a la mañana, la tripulación del Horizonte se había convertido en celebridades galácticas, anunciadas como campeones de la compasión y la cooperación interestelar. En la sala de conferencias principal de la nave, Nathan convocó una reunión con sus oficiales superiores y varios representantes victianos que habían elegido acompañarlos de regreso a la Tierra. El objetivo era claro: delinear las responsabilidades futuras de la Tierra como guardiana de Draxlan y discutir la integración de la tecnología y la cultura victianas en la comunidad galáctica en general. Se nos ha dado un gran honor, pero también una tremenda responsabilidad. Nathan comenzó a dirigirse a la habitación. Draxlan ahora está bajo nuestra protección y debemos asegurarnos de que siga siendo un refugio seguro para los victianos y un símbolo de relaciones interestelares pacíficas. El anciano victiano, Theron,
que se había unido a la delegación, habló a continuación. Le confiamos nuestra seguridad, pero también nuestro conocimiento. Draxlan servir como centro de aprendizaje e intercambio para todas las civilizaciones pacíficas y esperamos recibir a representantes de muchos mundos. La discusión que se vio se centró en los aspectos logísticos de la creación de una embajada interestelar en Draxlan, el intercambio de conocimientos tecnológicos y el establecimiento de un programa de intercambio cultural. Los ficcionanos estaban particularmente interesados en compartir sus técnicas avanzadas de bioingeniería, que les habían permitido integrar su tecnología perfectamente con su entorno natural. Un tema de gran interés para los científicos de la Tierra. Cuando la reunión llegó a su fin, Nathan se sintió tranquilizado por el compromiso y el entusiasmo de todas las partes involucradas. El camino a seguir era ambicioso pero lleno de potencial para avances innovadores y nuevas alianzas. Los días siguientes fueron un torbellino de preparativos. El horizonte fue modernizado con tecnología de comunicación ficción, mejorando su capacidad para servir como centro de comando móvil para las operaciones en Draxlan. Mientras tanto, la tripulación recibió capacitación sobre las costumbres y el idioma ficcionado para facilitar mejor los próximos intercambios culturales. En medio de estos preparativos, Nathan se tomó un momento para reflexionar sobre el viaje que los había llevado hasta aquí. Desde rescatar a una pequeña criatura herida hasta estar al frente de un nuevo capítulo en la diplomacia galáctica. Había sido un viaje extraordinario de descubrimiento y crecimiento. Finalmente llegó el día en que el horizonte regresaría a la Tierra. La nave estaba repleta de artefactos, obsequios culturales de los ficcionanos y una gran cantidad de datos para compartir con los líderes de la Tierra y el público. El ambiente a bordo era festivo pero sobrellado por el sentido del deber de compartir su historia y las lecciones aprendidas con el mundo. Cuando la Tierra apareció a la vista, una hermosa esfera azul suspendida en el vacío estrellado, Nathan se dirigió a la tripulación. Lo que hemos logrado no se trata solo de aparecer en los titulares o convertirnos en héroes. Se trata de demostrar que la humanidad tiene un papel que desempeñar en la comunidad cósmica, que podemos ser una fuerza para el bien, la unidad y la paz. El horizonte entró en la atmósfera de la Tierra y el familiar cielo azul les dio la bienvenida a casa. Al aterrizar fueron recibidos por multitudes y cámaras. Pero para Nathan, la verdadera bienvenida fue la sensación de logro y la promesa del futuro. La misión los había cambiado a todos, había ampliado sus horizontes y les había enseñado el valor de la empatía y el coraje a través de las estrellas. De cara al futuro, Nathan sabía que su papel como guardianes de Draxlan era solo el comienzo. La humanidad estaba entrando en un universo más grande con infinitas posibilidades y nuevos horizontes que explorar. Al enmarcarse en este nuevo capítulo, llevaron consigo el espíritu de unidad y los vínculos formados entre las estrellas, listos para enfrentar cualquier desafío y maravilla que la aguardara.